OK, yn y fideo yma, da ni am ychwanegu lefel. Okay, so, mae da ni wedi sortio'r sgwr, da ni angen sicrhau fod yna lefel. So, yn y rhan yma, da ni mynd I just gwneud y lefel a y counter I newid. So, un yr un peth a sgwr, I ddeud y gwir. Un peth dwi ddim di ychwanegu ydy dwi wedi gweld bod fi wedi gwneud change score by 5 pan mae o yn cyrraedd ochr arall, ond dwi hefyd angen newid y sgwr, OK? Pan mae o yn marw. So fel I ddysgu, da ni eisiau mynd chydig bach anoddach I groesi nag I farw. So os na I fynd I... So I sicr hwnna mae'n un, ble mae wedi marw. So nwy hwnna danodd, a ni'n newid hwnna gan minus... Minus un, neu beth bynnag dych chi moyn, a cofiwch newid hwnna I sgwr. OK. So nawr, da ni angen jyst mynd I variable. So make variable. Eto for all sprites, cofiwch lefel. OK, a nawr da ni wedi gwneud lefel, ac eto mynd i'r un peth, change, da ni angen dim set, da ni angen sicrhau fod, peth cyntaf ydy, da ni angen set lefel hefyd to 0, pan da ni'n cychwyn y game, so hwnna peth cyntaf, so yn y reset o popeth, a nawr yn y gwaelod, da ni isio change level by 1, a da ni'n mynd I roed o fewn I fanna, so dylse bod hwn yn gweithio nawr, so eto fel ydych chi'n gweld, mae wedi ymddangos yma'n hyn. Fe fynnu chi ble I roi dos, os roi y ddau a fe gilydd ochr yma. A nawn ni trio chwarae'r gêm. Oce. Okay. Mae'n eitha hawdd ar hyn o bryd. Dyna ni. So fel ydych chi'n gweld, mae'r sgôr yn newid. A wedyn os heitio'r car. Dyna ni mynd tynnu. Sgôr I lawr, ac wrth gwrs, dyw ddim yn newid lefel. OK, yr cam nesaf ydy, da ni angen newid faint mor anodd yw y gêm wrth ni wneud y lefel. So, sy'n pwynt, mynd lefel mynd yn uwch ac yn uwch, ond mae faint mor anodd ydy'r gêm yn aros yn yr un peth. So, yn y fideo nesaf, byddwn ni'n mynd ati I newid faint mor anodd yw y gêm drwy ychwanegu lefel mewn I cod ein ceir a bws. Okay, so dyna ni am y fideo yma.